Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkunore hefzo amanor sáte raikké buli yore. Yián to ekkán Facebookor page or ekkán hóbor. E hóbor yiánottú leké de, yar age de asé Rohingyar but ekkán ne naki diyan Maungdaw Busidongottú bara doriyar maze de asé dhufi giyói, mori giyói, yián hoiyóre de asé hóbor óilde. But yián manúic hín de asé Rohingya hín Sri Lankar maze, ehón bóle Sri Lankar ziyólor maze asé. Ei, ere leké de. Tokriban hín Mogor midiyattu leké. Maungdaw Busidongor maze manúic hodún dhufiyóre mori giyói hoiyóre hóbor óilde, manúic hín de asé ehón Sri Lankar ziyól hánar maze asé buli yore hóbor uçí aiccé, ítarar listi só hóbor uçí aiccé engor. Te nizottú leké de hóbor yián hoó de añárar koumolla buli beci ekkán hóraf hóbor, Moge hoó de. Hóbor yián añárar koumolla beci hóraf hóbor, buijjó né? Ítara zane toón mani, mani añárar koumor moot. Kella hoi fare na hoó de, er mani asé. Tóile iín amottu zaiyóre nizottú leké de hoó de manúic ziín Sri Lankar maze Rohingya ókkol zane bazi asé Sri Lankar ziyólor maze, iín loiyóre baáttu manúic zaiyóre taráttu fusár asár goríbolla buli iínore ruká zouk. Mani baáttu honó midiyaye, baade Sri Lankattú honó hóbor zodi, iín zodi tulé de óile, ítarare baáttu midiyaye de asé, ítarare fusár goittó zaibo. Te fusár goille de asé, u Moge eçé Arkanor maze zulum goijjé de iín hóbor ói zaiboi, duniyai zani zaiboi. Abu Asim faile baár kula asé de Rohingyar activist ókkol ítara de asé arbar noiya gorí abas tulibo Mog bagir hélaf. Hotá buzó né hoçé hoçé? Hé, ítarare zodi midiya loi zodi talukat gorá zodi óile, fusár asár gorá zodi, interview gorá zodi óile, u Moge zulum goijjé de hín uçí aibo, tóile Mog koumolla beci age zai hóraf óibo, hétolla buli ítarar loiyóre de asé midiya wagera loi fusár asár no goittó, goittó no dibolla. Ítarattu kucíc gorí za foribó, añára endilla tháunso gorí reng hoiyóre yián Mogor midiyattú leké diya. Hotá buijjó né? Buzó fán arbar hoór mor báiyain. Ya Rohingyar but ekkán naki diyan añáttu monot nái. Beman bara doriyar maze de asé, yián dhufi giyói goi, mori giyói goi, hoiyóre hóbor óilde. Honó hóbor sára ber hóbor no accíl. Dhufi giyói hoçé giyói hóbor no accíl. Toi but yián de asé Sri Lankar maze óijje de hoó de. Sri Lankar maze óijje, Sri Lankar hókumote Rohingya hínore Sri Lankar ziyólor maze raikké. Te ziyólor maze raikké de, ítarar de asé nam loi, listi loi, Sri Lankar decór torfóttu hóbor, mani bair óiye, hoó de ítarar listi loi, manúic hín ziyata asé, no more. Tóile hín ziyata asé, toónor mani, Moge hoó de añárar koumolla beci ekkán beci dhoóñr bodnam óibo, ítarattú interview loibo, midiyaye baade Moge zulum goijjé de hín de asé, duniyar muúntu aró zahir ói zaiboi goi, Rohingyar activist ókkol baár kule, giya gorédde ziín activity goré Rohingyar hítara de asé, noiya abas tulibo, Mogor uore pressure beci foribo, ítarar loi de asé, talukat goittó no dibolla aros gorí reng hoiyóre leké de. Ebar buzó mor báiyain. But yián de asé Arkanottú Mogor Bormar zalani sói no fari, tará zulum sói no fari ore. Tokriban Malaysia zaibolla neillíle bála Arkanottú, taráttu gom gorí monot no fore. Yián de asé beman baárar maze dhufi giyói goi, tuwai no ba hoçé giyói goi, manúic hín honó hóbor nái, yián hoilé. Te yián de asé, zaáñs yián óijje de hoçé but yián Sri Lankar maze. Ki Mog bagi zulum gorédde yá, naki military ye zulum gorédde yá, añáttu gom gorí kiyal nái. Añáttu Mog bagir ottó dile lager. Baral military ot, mane military ottó maze óile óit fare. Naki Mog bagi zulum gorédde yá hoi no fari. Te ei but yián de asé beman baárar maze hoçé giyói tuwai no fai, manúic mori giyói yián buijjí loi. Te hín de asé ehón Sri Lankar maze manúic hín, Sri Lankar ziyól hánar maze asé buli Sri Lankar torfóttu hóbor tuille hoó de. Manúic hínor nam garan listi loi udda tuille hóbor, enti Sri Lankar ttu hoó de. Tóile hín de asé manúic hín ziyata toónor mani añárar koumolla buli de asé ekkán beci dhoóñr bodnam óibo. Hín de asé, midiya ókkol zai, ettú zaiyóre fusár asár goríbo, tuáñra kella zaiyóre hoçé zor, keén óiye de fusár goríbo, ítara hotá hoibo, military zulum goijjé otóba Mog bagi zulum goijjé. Hín de asé duniyar muúntu aái zaiboi goi, hín duniyar de asé, duniyar loi de asé Rohingyar activist ókkol lobby gorédde, ítara de asé duniyar climate kunor maze hotá hín tuli dóribo abbar, noiya abas ekkán uçí aibo añáralla buli ekkán husuri, ítara yián dhoradde. Moge óile óit fare, ya military óile óit fare. Ere hono Moge leikké no, eno no hoó, military leikké no hoó, leikké no de tarar buk dis ókkol. Ya military óit fare, ya Mogor torfóttu óit fare. Yián leikké de buijjó né? Añáttu lage de yián Mogor torfóttu uçí aiccé hóbor yián. Tóile but ziyán azi gil goi, Rohingya mori giyói hóbor óil. Yián de asé hoto dinor maze ki military ottót naki military Rohingya zulum gorédde ottór maze naki Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorédde ottór maze, añáttu gom gorí yián monot nái. Te bái, ende de asé, taráttu monot asé, yián hoi zaiba de buijjó né? Lekin yián ekkán beci ekkán dhoóñr ekkán point or hotá ya. Sri Lankar maze óijje de manúic ínottu zodi media wagaira zodi fusár asár lodde óile, ítara hók hotá hoibo. MLA zulum goijjé dé, ar keén keén gorí goijjé, ítara dase kella ne decóttu dá foijjé, Mog bagi zulum goijjé dé óile, aró bálor, ítara keén keén gorí zulum goijjé, ítara kella decóttu dá foijjé, ítarattu ín bekkín dase detail buzái dibo midiyare. Yián ekkán añárálla Rohingyalla buli ekkán pointor hotá, ziyán Moge Bormai rukito sar, buijjó né? Mane midiya loi dehá no goríbolla mana gorér, eto hóbora hóbori no loibolla, ítara hono taalluk no goríbolla mana gorér. Buijjó né? Ítara mane mumkin zai ere dase deke de yiánor zoriya aró case yián óiye, duniyar dase ya yumor maze, yián dase, aró beci mozbut ói zaibo, sobut sáte fai zaibo, sobut ókkol, thok sobut ókkol faibo. Etolla ítara, ítara loi mane zugazug no goráibolla midiyare, oinno hono kiyare mana gorér dé. Lekin hókkore hono cupai no faribo. Yíattun aró dobol sobut, suk dehá gobá uddá, mane loiyóre dobol M, dobol I, dobol M or torfóttu tuli diyé, 45 I torfóttu tuli diyé. Te yíanor mamala dase kúla damaga diba, Bormar torfóttu dase zimmadar accíl, íba direct mane, kúla damagar tui tui Dhaka maze tuli diyé, mumkin diba bori Amerika maze héçe tuli diyé hotá yían. Hotá buzón né? Sári no faribo. Hóbor iín zodi, Rohingya iínottú zodi interview loi faredde óile aró beci mozbut óibo. Hín e Buddhist ókkole dhoradde, zara zulum goijje, Rohingyare genocide goijje, híne dhoradde. Noiya sobut aró faibo ítara. Etolla ítarar loi zugazug no goríbolla, zugazug goitto no dibolla mana goredde. Hotá buijjó né? Cukran, assalamu alaikum. Te kemor maze gura fuain kidnap goitte goitte bura manúic edde nizar goi. Abar sanattú fuain nizar goi, buijjó né? Toh onora engilla fua dóro ni, fuain besi óile de engilla uggwá addan dóri faro de ín, onora engilla fucca accai faro, tuáñra zengori faro, engori tuáñra no baijja ibon hoi. Tuáñra hone de façaiye de engilla thikana loi, guijja loi, ita loi, eddo zaiyore mane engilla Ín zibá commander táke, zibá boro táke, íbar dóri faille ógiye no né báiyain, buijjó né? Kucíc gorá foribó. Aijja kemor maze essór luk no de yíanolla, aijja mariyóre kemottú manúic kúni goríyore neeli zaigói fare, buijjó né? Tuáñra kemor maze hoto házar hodún manúic asó, ítara guliyóre hozon aibó, buijjó né? Tuáñra sairó dhákottú sibi dóille, ítara ar ári faribó né? Ári no faribó toó. Héngilla goríyore ínoré ódot fúrai feli faittá onora. Buijjó né? Hóraf, hóraf manúic kidnap goré de, dahait, sur, zin de, zedin Allar hókum nobir torikar uldha asé eriya, ín onora sailé faittá, buijjó né? Te onora de essór luk noór, essór luk óile e fuain ín kidnap gorí no faittó, buijjó né? Héngilla gorí onora gujja tuwa có, gujja tuwa héngilla gorí dóro. Beci bonnai ó Ruáingar agagura, buijjó né? Tuáñra Ruáinga héngilla, ar decót zaiyóre héngilla kúni gorér, héngilla giya dabai bese, tablet bese, héngilla héngilla hoó añára, buijjó né? Toi e hoózzonor zoriya beggúnottú córminda ói fore. Buijjó né báiyain? Toi bondó goró.